So everyone who is interested can ask Kasia to welcome Zosia, która się podzieli tym, co Bóg czyni w jej życiu. A więc wybiorę jedną. Tomek poprosił, żebym to bardzo skróciła. Obawiam się, że i tak ona za krótka nie będzie. I'm sorry, I'm not going to, I won't make it very short, but I'll try. Więc taka jedna grudniowa rzecz. Śpiewaliśmy, że dla Boga nie ma zbyt błahych spraw. We were singing that there are not too little important things for God. Mówiąc krótko, to też jest świadectwo, w jaki sposób do tego doszło. Została wybity otwór na drzwi. I przychodziło masę fachowców, a teraz bardzo trudno o fachowców, którzy oceniali, jak to zrobić, kiedy to zrobić, kiedyś może w przyszłości, może się uda i tak dalej, i tak dalej. In the wall that I wanted to be made. And there were lots of specialists who used to come, people, maintenance workers who were evaluating how to do it, when they were going to do it. Maybe it is possible, maybe not. And, I was really anxious about that, and I really wanted it to be done. I bardzo mi na tym zależało, żeby to było zrobione w grudniu, zwłaszcza, że zbliżały się święta, jeszcze moje dzieci przyjeżdżały, tłum gości i tak dalej. And especially I wanted it to be made in December because I knew guests were coming, my children came from all over the world to visit. So I really wanted that to be made very quickly. But in a way I was kind of getting disappointed. And finally I decided I simply let it go. W końcu zdecydowałam po takim momencie takiego bardzo emocjonalnego już zniecierpliwienia, że kurczę, przychodzą, coś gadają, ale właściwie to nie widzę szansy, żeby tutaj było coś zrobione. Odpuściłam. Po prostu pomyślałam sobie, okej, będzie to będzie. So I simply let it go. And one day on Sunday morning, just like here, we meeting, Ola came to me and she asked how things are going. I said, well, everything is fine, but all I want to do is, right now, I want to have a door in one place in my house, and there is a problem with making it. Ola przyszła do mnie po nabożeństwie w pewną niedzielę grudniową i spytała, Ola, ta nasza tutaj, która siedzi w trzecim rzędzie, jak się w ogóle sprawy mają? Ja mówię, że wszystko fajnie, tylko tak zależy mi na tym, żeby otwór na drzwi został wybity. No i taka trochę jestem tym podekscytowana, negatywnie, ale Bóg ma wszystko pod kontrolą. Ola mi nic nie powiedziała, właściwie, mówiąc szczerze. Odeszła ode mnie i tego samego dnia, po południu, owszem, powiedziała mi, że wiesz co, spróbuję mojego zięcia tam wysłać, żeby zobaczył, co tam się dzieje. Nie ma dzisiaj jej zięcia, chodzi o Andrzeja. I tego samego dnia, w niedzielę, po południu, przyszedł Andrzej. Ja już się przyzwyczaiłam, że ludzie przychodzili ocenić, popatrzeć, a tu Andrzej przyszedł z jakimiś fachowymi torbami i dosłownie, słuchajcie, w godzinę, nie wiem, godzinę 20 minut zrobił ten otwór, 15-centymetrowy mur. Także to było po prostu wielkim dla mnie takim Bożym darem i właśnie takim dowodem na to, że nie ma dla Boga zbyt błahych spraw. And in the afternoon, the same day, after Ola came to me in the morning, her son-in-law came to visit. And I simply got used that people would come and decide how things are going and if it's possible, if not, and when they were going to do it. And I was expecting something like that. But he came with 2 bags, and they looked really professional. And he had some professional equipment with himself. I was really very surprised to see that. And it took him a little bit over an hour, and everything was ready. So he did that. And then I was baffled. I didn't know, what to think and how to react because, that really meant that for God, things that maybe seemed, I was thinking for a while, maybe I'm just about, something maybe too whimsy and it's not maybe so important, so I should simply let it go completely. But for God, it was really important. On the same day, he sent a guy
And that guy, I really have his number in my telephone, and I wrote, Andrzej Miracle. Andrzej Cud. Tak go zapisałam w moim telefonie, bo to naprawdę był dla mnie cud. Kochani, to jest dalszy ciąg tego, bo potem przyszło, sam otwór w drzwiach to za mało, teraz potrzebna ościeżnica. Powiem wam, że Bóg jeszcze większe cuda czynił. Ta ościeżnica to już jest naprawdę cud. Of course, it wasn't the end. The next part of the miracle and of the whole series, of the whole story is that there was a door frame needed. Because I had the door, but I needed the frame. And whenever I went, especially Santocka, is a street where you have lots of different shops selling doors. And they would tell me, 6, 8 weeks, and we will make it. I said, no, I need it now, today. And, said, no, it's not possible. Oczywiście te drzwi, ta ościeżnica, można ją dostać właściwie gdzieś w okolicach Santockiej. Tam jest masa sklepów sprzedających ościeżnice. Gdziekolwiek nie poszłam, mówiono mi, 6, 8 do 10 tygodni i załatwimy na pewno bez problemu. Ale ja mówię, nie, proszę Państwa, ja potrzebuję tego dzisiaj, już. Ja to muszę zabrać ze sobą, a jutro mieć wstawione drzwi. Więc patrzyli na mnie takimi dużymi oczyma i przyszedł ostatni sklep, jedyny. Weszłam tam, wyglądało na to, jakby pani już wiedziała, o co mi chodzi, zanim tam weszłam prawie. Więc dosłownie po jednym zdaniu pani nic nie powiedziała, wzięła słuchawkę do ręki, wykręciła numer i zaczęła rozmawiać z panem Wiesiem. No i tylko słyszę, Wiesiu, szukaj, dobrze szukaj. Ja nie wiedziałam, czego Wiesiu szuka, ale szukał. I w końcu pani się uśmiecha i jest dla pani ościeżnica. Problem polegał, że ona musi 15 centymetrów grubości, 60 centymetrów szerokości, więc bardzo nietypowe parametry. I jeszcze musi być od ręki. When I entered the last shop of this kind of shops, there was a lady sitting there. After a few words, she simply took the phone, she dialed the number, and she started to talk to a guy. And then I heard that she asked him to look for that. I said, keep looking for that frame. And all of a sudden she said, she smiled to me, and yes, there is a frame for you. It's waiting for you. But you have only 15, maybe 20 minutes to get there. Because he's going, it was just before Christmas, so every company, every firm, whatever, people would gather and go out to have that Christmas Eve, even before it was Christmas Eve. And his name was Wiesiu. Mr. Wiesiu was going there as well. I said, I'll do my best to get there, to be there on time. Więc oczywiście pani powiedziała, jest dla pani ościeżnica, ale ma pani 15, maksymalnie 20 minut. Z Santockiej na Mierzyn to nie takie proste tam dotrzeć, zwłaszcza jak jest godziny szczytu są. Było około 14, więc miałam jeszcze trochę szansy, że nie będzie tak tłoczno. Dotarłam. Oczywiście trochę mi zeszło, zanim znalazłam magazyn gdzieś w ogóle zapakowany tak od ulicy, że w ogóle to nie są moje rewiry, więc to był naprawdę szczyt możliwości. Ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. And I found that place, which was really difficult because it is not the territory that I used to go and used to know very well. I managed to find that place, and I saw that guy who was simply, waving his hands to me as if he was waiting for me for hours, and said, finally you are. I said, yes, I am. Więc człowiek czekał na mnie, machał już ręką, czekając na mnie, że czeka, tutaj jest, wszystko przygotowane. And then he asked, but in the meantime, when I was going there, I used to pay with my credit card. I never have any cash. Finally, hardly ever. And I was thinking, I'm going to the magazine, some kind of warehouse. And people don't have any, you can't pay with any credit card. All I can do, I should pay with cash. And all I have is the money from Castorama, if you know what Castorama is, because I returned some goods, and they gave me about 100 zloty. So I said, the frame like that should cost about 400, 500. And when I went there, I said, but God, I trust you. If you led me so far, I believe, you will finish your work. And that guy came out, and he said, how much would you like to pay? I said,
Well, most preferably, I would get it as a gift. But he said, okay, you pay 100. You know, and that was something that I was again baffled. I couldn't believe it. Pan mnie zapytał, kiedy mnie spotkał, ile chcę mu zapłacić. A sprawa polegała na tym, że ja zwykle płacę kartą, rzadko kiedy. Tam złotówkę mam na koszyk właściwie do supermarketu i najczęściej jestem bez gotówki. Jadąc do magazynu przypomniałam sobie, przecież tam nikt nie ma żadnej kasy fiskalnej, żebym kartą zapłaciła. A i wszystko, co ja mam, to jest 100 zł, które rano, zwracając do Castoramy towar, dostałam tego zwrotu. Mówię, no przecież taka ościeżnica 400-500 zł będzie kosztować. Człowiek mnie pyta, to ile by pani chciała zapłacić? Ja mówię, no najlepiej bym dostała to za darmo. Ale pan mówi, 100 zł pani płaci. Więc wiecie co, to było po prostu niesamowite. I to jeszcze nie jest koniec. Bo człowiek, który potem, już skrócę to na maksa, Tomek, który montował tą ościeżnicę, mówi do mnie, wie pani co, ta ościeżnica czekała na panią w tym magazynie ze 12 lat. Ja mówię, dlaczego? Bo ja pracowałem w magazynach i takie ościeżnice ze złotymi zawiasami i z tego materiału przestały być produkowane i sprzedawane tak mniej więcej około 10-12 lat. Więc po prostu w tym momencie to ja po prostu stopniałam. I zobaczyłam, jak błahe rzeczy, które pomyślałam, możemy się przecież bez tego obejść, to nie jest konieczne, mam masę innych drzwi w domu. Ale Bogu po prostu nie jest obojętne to, co jest na sercu naszym, co jest nawet w naszych marzeniach i w naszych pozornie takich niekoniecznie ważnych, egzystencjalnych kwestiach. Okay, so, well, the next part of the testimony is that the guy who came, to fix that frame, how he came and who he was, that's another part of the story, but I'll shorten it. Well, he asked me, you know, that frame was waiting for you in that warehouse for at least 10, 12 years. I said, how do you know? Because he said, I used to work in this kind of warehouses, and I really know, I know everything about doors and floors. So he's that, you know, narrow, qualified specialist. He's good at floors and doors. He said, we used to sell them 10 years ago. And since that time, well, they've changed completely. They are much worse quality and completely different. As that frame was waiting for you for about 10, 12 hours. Także sumując, nie ma dla Boga zbyt błahych spraw. Ja naprawdę jestem Bogu tak wdzięczna za dużo większe, ważniejsze rzeczy, ale właśnie taką pozornie błahą chciałam się podzielić po prostu, bo to tak wyraźnie widać, jak Bóg jest i chce być obecny w naszym życiu. I nas zawstydza tym, że my mówimy, no może ja się wygłupiam z tym, może to niekoniecznie, a dla Boga jest to ważne. So just summing up, well, I want to stress and emphasize how things that seem to us, well, pretty, well, shallow and not really important, completely unimportant, sometimes, no, God is in it. If that's my dream, if that's something, well, that he thinks, no, well, you shouldn't say no, you shouldn't deny it. Well, he is in it. And he, well, is really great, faithful God. And, well, I'm really faithful for everything. That's why I chose that little thing to show how faithful he is and how much grateful I am for him. Amen. Bóg jest wielki, a Zofia jest niesamowita. God is great and Zosia is great as well. Kochani, czas na słowo, więc poproszę Iena, który podzieli się słowem, i Tomka, który będzie go tłumaczył. And this is time for the sermon, so we would like to invite here Ian and Tomek, who will be translating. There's no table. Okay, welcome everybody. We're very happy that you can be with us today. I witamy wszystkich i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możecie tutaj być.
W sobotę mieliśmy świetny czas. Mieliśmy spotkanie dla mężczyzn, które organizuje Tomek. Było około 25 mężczyzn. From NATO. I to był naprawdę zaszczyt. Był z nami Mark Hollis z NATO, który się z nami dzielił. Dzielił się z nami swoim doświadczeniem wojskowym i swoim doświadczeniem z Jezusem. I to było naprawdę wspaniałe. Dziękujemy Ci, Mark, za to i naprawdę to doceniamy. Okay, so Witamy wszystkich, cieszymy się bardzo, że jesteście i okay. Feel like I'm getting undressed. czasami dają. One church is more organized. Jedna z rzeczy, którą chcemy zrobić u nas w kościele, to troszkę bardziej się zorganizować. I nie wiem, czy widzicie, jest napisane Nathaniel Gray. 18 tysiąca. I datę urodzin wpisał, a to jest albo 1 albo 7, i to jest 118 000. Wpisał, jest fajne. Chce być ochrzczony w wodzie i chce otrzymywać SMS-y o wydarzeniu. Ale to jest taka zachęta, żeby wypełnić te karty. The next few weeks, what we've got is we've got some sheets printed. We know who is in there. I przez kolejne parę tygodni co będzie. There'll be people at the back over the next few weeks so you can check if you're there or I mamy wasze kontaktowe, czyli adres, e-mail, telefon. Couple of moments to just turn around, greet one another. Dookoła siebie, przywitać z ludźmi dookoła nas. 2 minuty. One, two, one, one, two, one.